Anna. Illoorajugaluaq Christine, uialu ammut taqqavani illoqaramik. Qularnanngitsumik kingornutaminni. Taava uanga taanna pinngikkaluarlugu kisianni Tasiusarsuaq nammineq takorusuttaratta taakunngaleqaagut. Aatsaat sulereerama uanga aallaratta. Uagut pujortuleeraannannguamik tassa angallateqaratta. Nuunarsaani pigatta aqqaneq-qeqqata missaani. Taarami. Tassami aggustinngoreersoq. Taavalu nuialluni. Uanga oqarpunga ajunngilaq, oqarfigineqarama maanna nuunarsaani inunngornikut taakani katersuunniartut. Taava uanga oqarpunga Viilimut alakkarterilaalerpunga nunamut. Taava niugaminga Viilip qummut aallarpunga. Tupinnguaq inuaqarpaluttut takuakku ornikkaluarakku kisianni anisoqanngeriarmat isinnginnama aamma halooraluarakku akisoqanngeriarmat ammut aallaqqiinnarama. Taava ammut aallaqqillunga isigilerpara tamaani illukorsuit ilaata nalaani ima badmintonerluni Kitsiakoq. Nuannersumik eqqarsaatigivara immaqa uuma uumallu asasama tassa Nuummut nuulerama qimassimasaa. Taamatut eqqarsarpunga. Taava ujarannguamik ingillunga, aa, ila uanga pujortataaqqaarlunga ammukassuunga. Taava aatsaat tassa ingikkaluarlunga qimmuk qiviarama. Nuunarsaani ilisimannikkut nalunngilaa tasamani avataani qeqertaaluppaqartoq. Taava tasamaniippoq qeqertat ilaat imaattumik. Portunersalik. Qilanngaarsunik ateqarpoq taakkua immaqa siornatigut qilannga inigisarsimassavaat. Taassuma qutsinnersaata nalaani tassiuvinni. Isumaliorpunga immaqa ujarlertoq, immaqa ajortoqarama ujarlertoq. Tassa pujortataajutillunga isigilerpara. Eqqarsalerpunga uumaa. Tassami nuiagami ulloriaqarsinnaannginnami. Taannalu qaamani sakkortulluni. Kisiannili nikinneq ajortutut isikkoqarluni. Tassa tassaniilereersimasoq takulerpara. Taava isumaliorpunga ila tassiuvinni nippaaqqanngitsoq. Tupinnaq. Ima. Taamatut isiginiarlugu qamikkami sulataarmat taartuinnarsuanngorpoq. Nå. Allamik eqqarsarnanga ammut aallarama taava isumaliorpunga Viilissuartariartorniarpara takuniassagaa. Taava ikaakorsuit tikillugit kimmik qiviarama tassa. Aarersuarmi. Ikeqqissimavoq qaamanerujorujorujussuulluni. Qaamasorsuullu soorlu taava toqqissisimajunnaartutut misigilerama. Una suaartarakku. Aagaminga, tulalluni aagaminga. Tassa unnuarsuannaavillugu isiginnaarparput. Qamittarlunilu ikittarpoq. Uanga marlunnik qiteqquttut innarpunga unnuami qasoqigama. Tassa aqqaneq-qeqqaninngaanniit 3 timer isiginnaarpara. Una pingasut qeqqata missaani innarsimavoq. Suli tassa soorunami meerassilluta aqaguani ullaaq piseratta. Qiviaraluaratsigu tassaniinngilaq. Tassa uufforsiarsuarput. Soorunami peqanngilaq aamma nipaqanngilaq. Tassa taamaattumik uanga soorlu fjernsynikkut isiginnaartagaat. Ima aallakaatittagaat isiginnaartakkagut uufut soqutigisorujorujorujussuuakka. Isiginnaartaqaakka.